Ndakulandirani nonse. Ndatani kodi? Ndakulandirani nonse. Akuluakulu akhala apa, titakhala limodzi ndi azimayi alu, tapeza kuti m'Malawi muno zinthu zina zayamba kusokonekera. Zinthu zikamasokonekera zimafuna kuzani kodi? Kuzikonza. Azibusa amipingo ngati mashehe nawonso malinga ndimene amaonera zinthu azilankhula. Ona za mwambo, tikamaona tizilankhula. Mudziko, tikati mudziko muli anthu, munayamba mwamva kuti Ulomwe watha? Uyawo watha? Uchewa watha? Usena watha? Utumbuka watha? Munamvapo? Usena, Utumbuka, Ulomwe, Uyawo, Uchewa, zonse, Uyawo, zonsezo ndi mwambo. Muli muno mwambo wa munthu unatha. Unatani kodi? Unatha. Kale ife mami mayi akakhala apa, munthu wamkulu, sumapita kumbuyo kwache kumoti kwe, umati kumbuyo ku. Timati chani kodi? Olona tiuduse, sutuvulala, koma ndi ulemu, chifukwa iyeyo kumbuyo ku sakukuona. Ndiye kumuuza kuti kudusa ine kumbuyo ku, you are safe. Kumbuyo kudusa ineku sindikupanga ni chipongwe. Ndio mati kumbuyoku, ndi amati dusani, kusonyeza kuti pali ulemu pakati pa munthu wamkulu ndi wamng'ono. Koma lero palibepo, palibepo. Chipwirikiti. Palibepo. Ndiye ndikuuza kanyimbo, ndiye ndikuuze limose kwachi. Antonio wali ali Antonio ngapata maji. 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 Ndikuuzeni, asikana amavina awiri apa, alipo ena akuziona kuchena, kuziona kuphunzira, kuziona kulemera, kuziona kutukuka. Akamaona izi ali zachikunja, akamaona izi ali mahule. Omwe mavinidwe amene wawa amaphunzitsidwa munthu kwawo kwawo kumuzi kuchikhalidwe. Nazare. Inde. Nazare, mavinidwe amene wauzafuna kusogolo ngati kavinidwe kamene kaphindula chesuliziwa, khala chete. Akuziwawo, akuziwa. Mwana osamphunzitsa izizi, osamphunzitsa chakakaka ndi nyongolo situ. Ni njoka iyayi. Izizi izi Foundation. Ndi foundation. Nazare, mphunzitsa mamphunzitsa kuti munthuyu adziwe kusogolo kazakhale moyo wabwino. Antonio wali ali Antonio ngapata maji. Maji ndi mazi. Azimayi, azimayi athu, achalongo athu, zipaseni ulemu. Edzi, edzi tusinatse, edzi ilikobe. Edzi chani kodi? Iliko. Poti anthu sakuyikamba zambiri kuti mankhwala ma ARV aona ngati edzi kulibeko. Komanso musadandauleke kunena kuti a ineyo HIV. Kupatulako kugona nako kutuputa edzi, komanso Mulunguso pambali pa malemba kuti ndi chani kodi? Chimo. Ndiye tikuti awo amipingo azilalikira, azidzudzula, aziphunzitsa mmene iwo akuonera monga iwonso. Ifenso nafe aye timaziwa za chikhalidwe, tilankhule, tiphunzitse mmene tani kodi? Andalenso nawonso atani kodi? Tinge mukawo. Osamalumphirana zintchito izatisire ifeyo. Mkazi samalawidwa. Mkazi samatani? Salawidwa. Sindiwo somati ndi andilawe ngati muli mchere, mkazi halawidwa. Mwamuna sonkhatani uyu? Salawidwa. Umamaliza ndiyo kalawa, sumatha kuzidya mango ndalawa ndikusiya. Palibe kuti hey, sika tabera kunoko, tabera kunoko, ayi pang'ono, ayi. Yerere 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 yerere. Ngamwire nyama, mkango ukangogwira nyama, imagwira nyama ija kuti idye, imagwira ni mphamvu. Ukafuna mkazi umugwire pa mkwatire. Ukamugwira mamuna pa mkwatire, ukwatirane naye. Mamuna nkhalawidwa, mkazi nkhalawidwa. Anamalawa, amuna anamalawa kunja kuno, mwaope andani kodi anamalawa. Be careful, anamalawa. Mapita kunyumba ina nyamana kuti beware of dogs, chenjerani ndi agalu. Kwa kumene kujako akakuitanani munthu kwa bwana, bwerani muzacheze. Pamene mukupita maona chikwangwani, chenjerani ndi chani kodi? Agalu. Kwa makatani Mumakalowa. Ndikumakadya amafuna akuuze kuti pamene ukudyapo khalidwe lako usamale, unokuta kukhala ngozi kuti chani kodi? Chimodzimodzinso inuyo, wina akati phata abwera kunoko, pamene ukulowa kwa iye uziziwa kuti chenjera ndi namalawa. Utha kumasangalala, utha kuona so chani kodi? Anamalawa ndi ovuta ndipo ndi oyipa ndipo akuononga chuma cha dziko lino. Akuononga bwanji anamalawa? Namalawa chimene akumachita, abwera apapa, warawa asiyana, wachoka. Arawa apa, wasiyana, wachoka. Achoka apa, warawa ana asiya. Zochititsa mantha. Mwina pakana madera 6, ana onsewa sasamala iyeyo. Ana onsewa afuna sukulu, afuna kudya, afuna nyumba, afuna chisamaliro, zonsezo zikukanika. Ndiyena akamaona, taona ni boma, taona ni boma, tikulephereka, taona ni boma. Namalawa akutukwanisa boma. Tinati tiatenga namalawa onse ndikuamanga anamalawa, muona kuti mavuto malawi munamba utani? Kuchepa. Aliyense amene ali ndi mwana akhale ndi udindo pa anache, mavuto ina atha. Koma kuli azibambo ena ali ndi ana osasamala, ali ndi ana apa, apita apa, apita apa. Samantha. Ayi, sitimatero. Samantha. Irr, wambani. Irr, wambani. Aliyense akamatuluka nyumba mwache azizifunsa, kodi udindo wanga pa anthu amene andiyandikira kapena pa ananga ndi otani? Pali zina zimene zikulakwika m'masociety mwathumu: kutukwana akulu, kupasidwa ndalama, tukwana ni munthu wamkulu, kupasidwa ndalama, sekani sewu, kupasidwa ndalama, iphani nkhalamba, kupasidwa ndalama, zonsezo ndi zovunda. Msanapasira anzangawa, ndinene mawu awa: kuli madokotala amaso, kuli madokotala amano, kuli madokotala a azimayi. Dokotala wa azimayi akalimbana ndi mano, aononga mano anzake. Uyoyo wa azimayi akalimbana ndi diso, aononga maso anzake. Baibulo limatiuza kunena kuti pofuna kulankhula kapena kuzuzula awo ampingo, muchite bwino, pakuti ndi ozozedwa awo andani kodi? Davide sanampetu Sauli. Chifukwa chani? Wozozedwa wacho wandani kodi? Malawi muno pali zina zimene anthu ayenera kumazilankhula mwa nkhani yonse. Amati kwacha yagwa. Sichoncho kodi? Pamene kwacha yagwa, andale andikulankhula kwawo, oyang'ana za chuma andikulankhula kwawo, komanso amupingo adayeneraso kukhala ndi chani kodi? Kulankhula kwawo. Monga ngati ineyo, ngati ndili mwana wa sing'anga, ndikaona mtengo ndimati, "Ei, pakukhala amene wawa atha kutukumukisa mutu." Ndiye abwera wina wake wokonda za matabwa ali, "Ii, mtengo umene kuucheka ukhala kuti matabwa." Mtengo omwewo anthu akuona matali malingana ndi kuti kumene akuchokera. Ndiye ndimati ampingo nawonso, kani mpingo wanji, pamene akuti kwacha yagwa, nawonso tizimva malankhulidwe ochokera kwa Mulungu kuti kuka kwa kwacha kapena ndalama kuvuta pa dziko, malinga ndi mawu a Mulungu akuti chani pa nthawi yosiriza? Chifukwa aliyense akulankhula ngati wandale, "Kwacha yagwa, boma limeneli, kwacha yagwa, boma limeneli." Zimene zizi asiyireni ena azilankhula, chifukwa alipo andale ndi amabungwe ndi achani. Inu ampingo, tamasulirani kuka kwa kwacha, kuvuta kwa chuma, molingana ndi mawu a Mulungu. Mukutimva kodi? Sikuti ampingo asazuzule. Atani kodi? Ampingo azuzule, kandi president amtani kodi? Kandi nduna azitani? Kandi MP atani? Koma asayiwale kuti ali ndi udindo womasulira kuti zimene zikuchitika paziko panozi, malingana ndi mawu a Yehova, mu nthawi yosiriza zikuti chani? Ku Mozambique, ku Zambia ndi mayiko enanso kumene chuma chikuvuta, akulamulira ndi akuno? Akulamulira ndi akuno? Ndiye pali dziko lonse lapansi anthu akulira nkhani ya ndalama. Sikuti tinena kuti aboma ndi akuchita bwino asazuzulidwe, iyayi, koma aliyense alankhule malinga ndi chani? Mmene akuziwira, chifukwa anthu ambiri zonena kuti kumapeto a nthawi chuma chizavuta saziwa, chifukwa aliyense akuti chumacho, chumacho, chumacho. Iyayi, chenjerani ndi agalu, koma ulowa nyumbamo uzisangalala, uziziwa mbali zonse. Ndisangalale, komanso pano pali agalu. Chuma chikugwa, komanso Mulungu akutere. Ndiye mmene tikutero, mundifuna anzanga ali ukwawa ni maprofesa atu, maprofesa akacha ukuku, afuna nawonso akuuzeni ndemanga zawo. Tibweranso kanyimbo kamozi asanalankhule profesa. Weka, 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 kodi. Kodi mundu kaweka. Komani! Komani! Ine tumasana uno, nkhani zanga sizambiri monga baasira akulu anandisifa ndipitize popo. Komani! Komani! Ngakhale m'Baibulo amene kuti amene sanagwire ntchito satani. Asade. Komani! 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 Achinyamata masiku anotu sana metu kwakula ndiulesi. Komani! Komani! Nzeru kumakhala nazo kuti uzilimbikire kuti uzidalire payo ziye zimakhala zovuta. Komani! Komani! Kapana tikatinene kuti ife monga achinyamata, dziko linolo limadalira ndani? Achinyamata. Tikati mbewu za mawa ndi tani? Achinyamata. Kuti zakhale tsogolo labwino, tikufuna achinyamata otani? Olimbikira ntchito. Komani! Komani! Ndizoona kuti akamanena kuti nyamata olimba ndi nyamata amene amatha kuona zovuta ndi kulusa ndi zovuta ziyazo osapangapo milandu kapena kupha munthu kapena kuba chichangu. Komani! Komani! Nyamata ndi wanzeru, amagwiritsa ntchito mutu wacho, chifukwa wina ali sakamayenda mutu wacho makhala lipopo. Komani! Komani! Naye mukati iya zimene kunena zopanda nzeru, ife tizinena zimene tikufuna ife. Ya, ndibwezereni mambo wanga. Kwambiri. Eh. Pakali pano tiperekenso nthawi kwa mbuyanga iwenso, alankhule azimama, alankhule azimama. Tikati komani, abale anga, tikambe zoona. Ulemu unalipo padzana, koma tsiku la lero kangati ulemu kukanuka. Komani inu, mwana wang'ono sunga kalowe kuchipinda kwa bambo wako ndi amako, kungopita kuba sivu, iwe uzoona zoopsa. Komani kumfunsa akuti, "Ayi, it's my freestyle." Iwe, zoona zimene? Komani kalikali timauzidwa kuna kuti munthu wamkulu akalemedwa, ifeyo chinyamata na mphamvu tili nazo, tiye timulandire katundu, kaya ndi mazi timulandire, kaya ndi nkhuni timulandire. Lero chinyamata Tikupanga zimenezo ndi pamene tikupanga ati ati bangi bangi ati bangi bangi. Tekatu tikunena zoona, tikaenda mmakolo amu akuti ati hip hop. Kodi hip hop ndi chani? Komani lero tikuona achinyamata ambiri akulimbana ndi chinyama tina tache ati, ati pangolini. Komani tsopano pangolini amapereka ulesi ukongoti wakugwira pangolini mama wa unzewu ukhalaulo kuti ukadye kulephera kuti ukadye kumangocheza kumangocheza zimene zozozithera chinyamata. Komani ine ndinene chonchi, kuyambira lero kummawa, kumvuma, kumwera ndi kumpoto, tiye tigwirizane, tikhale ndi ulemu. Ndisire pomwepo. Komani. Tiku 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 tiku. Eya, so pano pano asanabwere m'bale wanga, ndimati ndinene mawu awa: aliyense amene akumva uthenga apite akauze anzace. Pano tili ndi mayi awo, mayi azakhali atibereka, atilera. Kwa basi. Mphamvu zawo zikuka zikutha. Eya. Ni ndani amati tiye tipiteni tikatungire madzi paulemu? Paulemu mukakhala muli pamoto, paulemu muli pamoto ndi akulu atusa mpweya, mukuziwa ndikulankhula chani, atusa mpweya. Sumani mwapanga akafusa mkulu kuti wapanga zimene ndani, umati ndine, ndineyo, pepani mukukhululukira. Ukumenya kofi bwanji kupanga mpweya pagulu iyo kumalira kumapita kuti ndapanga mpweya ndi usandani. Kodi ana masolo iyo mungandimenyere masani, wapanga ndiwe. Kumene kuti kupanda chani? Kodi uzizifunsa, uyu ndi saizi yanga pa udindo, pa zaka ndi saizi yanga? Satana ndikuuza ndizapanga iye, ndiye zapangidwa iye, m'bale wanga. Koma koma mawanga sambiri ndochepa kwambiri, koma aliyese pamalo pake, aliyese pachani? Pamalo pake. Aliyese pachani? Pamalo pake. Inako muziti malingana ndi nthawi, malingana ndi chani? Ndi nthawi. Nthawi ya zakale, nthawi yakale kunali ma youth week lale, anthu amachecha achinyamata kumagwira ntchito zamanja. Lero chukanika ndi chani? Anyamata mutha kuona munsewu muli mavuto, osatengana chinyamata kukakonza misewu ija omwe mukudusana. Akuikapo mbali. Akuikapo mbali. Koma aliyese pachani? Ehe, akambapo za mwambo, ndikufuna ningolo wako pang'ono pamwambopo. Koma mawu awa ndiomaliza. Koma tipireke ulemu kwa akuluakulu, koma lingana ndi chani? Ndi nthawi. Koma mbaibulo, mbaibulo, koma Yohane Mbatizi akubatiza anthu, kunatulukira Ambuye Yesu. Koma Ambuye Yesu akubwera, Yohane Mbatizi anapita kwa Ambuye Yesu akuti, "Inuyo Ambuye Yesu mukuyenda mundibatize." Koma Yohane akaona Ambuye Yesu akuti, "Uyu ndiye mwana wa Mulungu." Koma Ambuye Yesu akuzichepesa, akuziwa kuti ndi nthawi ya Yohane. Koma akuti, "Mukandibatize ndinu a Yohane." Koma tisamangire zinthu nthawi tisanakwane. Koma Mwamva mwambo wowo? Mwaumva mwambo? Iwe uli pano, iwe uli pati? Pano. Thokoza Mulungu, uli pati? Pano. Satana amadziwa kuyimba. Satana otiuziwa kuyimba okongola, ndi anayamba kuti, "Ii, ine ndakhala pali Mulungupo." Maniva ana masiku ano mmafuna kukhala pali makolo anupo musanafikepo. Ukaona aliyense amene ali ndi udindo kuposa iweyo, Mulungu akuti pereka chani kodi? Ulemu. Ukaona munthu Munthu amene ali wamkulu kuposa iweyo pa zaka, pereka chani? Ulemu. Ndi chifukwa chani anthu ena amaganiza kunena kuti ufiti uli ndi nkhalamba? Ufiti tu ndi usatana. Kuipa mtima. Kodi ndi akamba kale pano anamalawa? Kodi namalawa, munthu wabereka mwana, mwana wako, mwana wandani kodi? Wako. Ndikusakhala naye ntchitolo pang'ono, olotadana ndi amache, mwanayo ndikupapa kuti mwanakowo akuzunzika, iwe nkumamwa mowa, iwe ndikumadya, iwe ndikumatani, mwana uja ndikumavutika, mwina ndikudwala, ndikumwalira, ndikupita kumanda, iweyo ndikumanjoya. Ufiti siumenewo? Ndikulimbana ndi nkhalamba kuti nkhalamba iyi Tikomole basi. tiimenye. Zoona zimene. Ndipo ndikumapha munthu, kupha nkhalamba. Nkhalamba kuti ifike pali iwopo, ikanakhala kuti ndi ufiti, mukanakhalapo inu amene akupha nkhalambawo? Ufiti undani kodi? Ufiti uli ndi iwowo. Mmaona munthu mukamaphika muja, nyumba zimene zapoleredwa ndi mauzu, mmaona pamwe maputsi kutuluka, mukayang'ane uzu mtakuugwira, usi mtakuugwira, koma usi osagwirikawo ukubola chani? Mauzu ukutani kodi? Kutuluka. Musamale ndi mapropaganda. Propaganda ndi sukenge, propaganda ndi usi, simungagwire, amavala chigoba. Sukenge mama. Sukenge, sukenge ni mapropaganda. Satana wapanga forum yake pa WhatsApp, maforum, magroup, ndi amaponya zache zoyipa, simungagwire, amavala chigoba, ndi amathyola ndi kubola azikuluakulu olimbawo. Iyeyo ndi woyipa, ndi amadziwa kunena kuti aliyense amakonda stadium ya satanayo, ndi amatani kodi? Amapitamo. Ndiye sukenge amabolanso nyumba imene muli anthu. Sukenge. Tapita, tapita. Tapita, tapita. Tikufera njia pale padziko mpano nthawisana kwane ipo zinaziya pale hinu zimadza chifukwa chosadziwa. Tiyeni tiphunzitsane.